Mohen Timung ahem kan plapla chomangkan kapachunpon. Chomkan lake thireng vangreng ajutang lapen karlitang atum aphan karhi asailo. Laso chomkan asai keklem nangkok lake karlitang atum aphan chomrongso pen chomrongme kapaledunji aphan pusi aphu aphi atum sitame nangthanlo. Lason thakthaksi Kolkanki constituency keparlo Phongbi Reglunse Timung arong Mohen ahem niphai 24 Jangmipo pen niphai 27 Jangmipo arni an alangli aphusar aphisar lapen bang 23 atum aphan karhiji pura kan plapla chomangkan arong aje padopon. Laso arong aje along arong arong pen rat atum sitame kacheto kacherapdun dopik lapen methang Karbi akhei along thireng vangreng ajutang ta kenangsot pu thengpi mate jambili athong sitame 74 an pali pen somdun lapen heloving heloving arat atum sitame kachetongdun dopik ajok kelang sitame arong dopik. Phuloni pen Siva Bey report, TK News. Kardom, TK News kelang arat don aphan sitame neli pherangke Siva Bey ahin pensi pulo. La non neli kedo lake Lunsing Timung arong, Mohen Timung ahem kan plapla chomangkan alongsi dolo. Lapen non abang ke jo lapu riso nimso kekan chingponbomlo. Lapu sitame alanglitum sitame heloving heloving pen kevang atum sitame do. Non arni sutete sitame alangtum jo nimso kerung abang kanbomlo. Lasi alanglitum sitame napen dong kevang ne lapen ko-an ke helo kevang ne lapu alanglitum long pen le arjupon nang. Napen dong vang ne. Neli dak Kacherok arong si ba. Nangli dak kevang pen ko-an ning arong do? Ning arong pik anlo. Oh, la alangli pulo dak kevang pen ning arong do. Si ko kaprek nang, la kaprek arjupon do. Lapu alangli aphan arjupon. Nangli ke napen dong vang ik ne? Tarapsa, Sarthe Ronghang arong. Nangli men aso de? Michael Taro. Nangli ladak kevang pen ko-an ning arong do? Pini abang ke ning arong pik ko. Oh, choro lo alangliphan sitame. Lapen non pu ephrang ta jo la nimso kerung chingponbom do, lasi pu ephrang sitame arjuponbom dopo, arjubompo. Ini bangso kan mati di kan along. Ado kami thengpi, kachetong lake ari asor pen 70. 70 ba kan satu, kan satu ini saya jangan. Ini labangso kan apa tuh kan along. Nilip constituency lapen Kolkanki constituency mate Tarapung Borpung ahavar along kedo ateron ahemtum do-an chingrumponlo. Bangso teron chingrum amei kapamanpon nangkok ke phutung phitung kachilir kachipor lapen adam asor pangri pangdon keduk kesung along tangka poisa jakong horang bidi sore kachipi kenangsot pu matha damsi ardi dojot pen chingrumponsi chingki chethanpon. Bangso teron chingrum amei chepahemphupon along meiphu Sondit Teron chunbang, Mensing Teron pensi mei chariponlo. Lotok bang Son Teron pensi cheparai alamthe tokponlo. Lapen hemtun bangphu pachini mate mapla epak pen karjupon. Teron chingrum along bidi Joysing Teron pensi pachiniponlo. Moning asengkan lake Nilip constituency Chokihola alongsi Teron chingrum amei biponpo lapen Nilip constituency Duar Bagori constituency Kolkanthi constituency mate constituency kethom ateron do-ansi chingrumponpo. Milik langne kongka chebahak nangne pusi cheparaiponlo. Lapen apor arni hotpon tanglo March tarik 5, 2024 arni pusi hotpon. Lapen edon pen tangka 300 pusi cheparaiponlo. Tangte pherangke atum athengno pachinipon alamthe le arjulonang. Deihori pen Amos Ingti. To, aphrangsi neli nanglitum social media atum aphan aphrangsi akero pilo. Lasi pini apor dak nelitum Kronjang chingrum pini penang asengkan abang ke dak Artungso Langso Teron arong alongsi biponlo, lasi kedamtang aningkan 2003, 2002 pensi nelitum chengponlo. Kedamtang aningkan abang ke nelitum Upper Tarapung Dili Teron arong, neli methang arong alongsi biponlo. Si halaso arni pen nelitum adet arni kejongtang ateng pen adet abang asap o nelitum paphichotlo, sitame adim abang nelitum kejong adim ateng pensi klempon pechunponlo. Si pini apor kadokave kechetong akorte lapen pei phurun, mu phurun, ingjir phurun an sitame nelitum chetong penang chetong do. Lasi kadokave ingsamjin pen nelitum amei pechunpon longlo. Lasi kadokave penang angbong nelitum kachingvaipon lapen kacheraipon alamthe ke lahenlo. Dak Inglong area an le nelitum Kronjang puriar kachingrumpetlo lapu kalilang apotsi nelitum ongdung puriar dolang. Lasi kadokave kevangji aningkan aphan sitame nelitum chingvai cheponlo. Lasi la korte kedo-an lapen phusar phurun lapen po phurun atum pen chingvai ching kadokave chingsaiponsi nelitum chedonponlo. Lasi moning 2024 aningkan aphan nelitum laso Kronjang chingrum amei kebi adim lapen apor nelitum jongponlo, lasi cheraiponlo. Lasi moning aningkan abang ke nelitum Nilip angkang along, proper Chokihola angkang alongsi nelitum kebiponji aphan, kepadoponji laso Teron Kronjang chingrum amei hadak kepadoponji aphansi nelitum apor arni hotponlo. Lasi adim abang nelitum jongponthip thelang, sitame Teron arong vek nangpo. Lasi adet lapen arni abang ke tarik 5 March achiklo si nelitum jongponlo. Lasi kachirung cherek abang ke nelitum non kedamtang kachirung cherek ansi nelitum peraiponlo, idon pen 300 ansi nelitum peraiponlo. Lasi nelitum dak ningthelo, hadak kethe keding thoi area kedo Kronjang korte lapen po phurun, ik aphurun atum an sitame nelitum pini kacherai ateng pen kadokave alangtum sitame nelitum along ning isi lapen hem isi puriar along ansose kachingrumpet pen phiphu aphurun sitame phutung lapen pitung an sitame kachingthum kachilir kachepor aphan an sitame along sitame kacherap cheto klardak pen nangthan nangmum dunpo pusi nelitum ahin pen ning chetheponlo. Lake non nanglitum la Teron Kronjang kachingrum along, lasi non abang nanglitum Tarapung detlo, lasi moning abang nanglitum Nilip angkang la Chokihola alongsi nanglitum pamanponpo pu, lasi nanglitum la Chokihola nanglitum la Nilip det ma mate la All Karbi Anglong si nanglitum pamanponji aphan chesiklo? Nelitum lahenlo, kemangpon abang ke Nilip det lapu kalilo, Duarbagori pen an sitame lapen Korkanthi, Nilip, Korkanthi, Duarbagori an abang ke nelitum la kachetebok bok an abang ke nangkachingrum dunpetji, kacherap rappetji aphansi nelitum ahin pen klardak pen pachiniponlo. Lasi nelitum ke det la kethek lapu kalilo. Lasi thoi kedo akorte lapen po phurun, phi phurun, phu phurun atum hadaksi dolang. Lasi halangtum pen kadokave nelitum aphan sitame budhi hikha la kadokave klardak nangkethan kemumji aphansi nelitum thoi mate rat achatai an keponji aphansi nelitum pini cheraiponlo. Lasi la nelitum adim lasi la constituency kethom ansi nelitum non majongponlo, Nilip, Korkanthi, Duarbagori an aphansi nelitum jongpon.